El circo del Zorrilla es una maravilla. Y por eso, ¿quiénes son los que van a decir el pregón? Sara, a Gijón llega con prisas, corbatas y pajaritas, también gorras y bombines, chisteras y hasta varitas. Es el circo del Zorrilla, el que hoy sale a desfilar. Y el barrio del Cerillero buena cuenta se dará. Jefas y jefes de pista, magos y magas, vaya artistas, saldrán ilusionistas, todos juntos en la pista. Con las coplas y el pregón que con fuerza recitamos, damos comienzo a la fiesta que seguro disfrutamos. Después de alegrar las calles de este barrio singular, volvemos para el cole a una batalla campal. Los huevos entran volando en un juego sin igual. Y como todos los años lo pasaremos genial. Luego volará el pelele, lo debemos matar. Luego tirarlo a la papelera, lo debemos tirar. Les falta aún una cosa que al final nos llegará. Picatostes y frisuelos, comida de carnaval. Y sin más rimas, señoras y señores que aquí están, damos comienzo el intruso en español carnaval.
este es un momento importante. Nicola va a hacer una cosa difícil, una cosa de circo muy difícil. ¿Qué vas a hacer, Nicola? Va a hablar. Es una cosa difícil. No todo el mundo sabe hablar, sino que se lo digan a los políticos. Venga, redoble de tambor. Cuando quieras. ¿Por esto? ¡Oh! ¡Un aplauso! ¿Quién bien se sabe caer, Daniel? ¡Qué bien, Daniel! ¡Qué bien! Bueno, esto estuvo muy difícil. ¿Alguien? ¡Bravo! ¡Bravísimo! ¡Bravísimo! Muy bien, a mí me gusta el puente. Sobre todo este puente. El de hasta el miércoles. ¿Ese es el que vas a hacer? ¿Qué puente vas a hacer? ¡Hasta el domingo! ¡Ay, hasta el otro domingo! ¡Eso sí que es un puente! Venga, redoble de tambor. ¡Bravísimo! ¡Bravísimo! ¡Muy bien! ¡Bravo, Nel! ¡Muy bien, tambor! ¡Salsa! ¡Bravo! ¡Más difícil todavía! Pinita del oro, pinita del oro. Momento. Esta era de calentamiento. ¡Bravo! ¡Bien! ¡Qué pintura! ¡Qué contoneo! ¡Qué maravilla! ¡Un aplauso para Meli! ¡Bien, Meli! ¡Muy bien! ¡Perfecto! ¿Bien? ¡Hala! Ya tenías tu minuto de gloria. También el carnaval, entregar o hacer entrega del diploma de oro, no, del diploma de huevo, tampoco, del diploma del huevo de oro a la clase que más huevos ha traído al colegio Zorrilla, la clase que tiene esa gallina misteriosa que todo el día está poniendo, que es la clase
del pimiento, no, de la fresa, no, de la berenjena. Un aplauso. Yo estoy desolada, llevamos contando huevos una semana, todos los días contando huevos, teníamos mogollón, ¿a que sí? Fresas mías, decirlo, ¿cuántos huevos tenemos? Millones, docenas y docenas, todos los días, para esto ahora, no hay derecho, no hay... ¡Ay! Me encantan las sorpresas. ¿Qué me traéis? ¡Ay! ¿Me traerán un regalo? Igual es una gallina. El huevo de oro para las fresas. ¡El plato! ¡El plato! ¡El plato! ¡El huevo de plátano! ¡El de plátano! ¡El huevo de plata! ¡Para las fresas! ¡El huevo de plata! ¡El huevo de plata! ¡Bien! ¡Un aplauso! ¡Qué maravilla! ¡Pues ala! ¡Pues ala! ¡Muy bien! ¡Señora Barrio, que se vea! ¡Señora! ¡Mira! ¡Que chinchen los pimientos! Que chinche los pimientos, que no. ¿Eh? El huevo de dulce para los pimientos. A ver, algún pimiento que suba a recogerlo, si no nos lo llevamos las fresas. Venga, Angelina, sube. Ahora ya podéis bajar, venga, para abajo. Vamos a ver el huevo de bronce. Dile gracias. Gracias. Qué detalle. Subid arriba el diploma que se verá. Qué bien. Gracias. Bueno, y a los demás. ¿Hay más sorpresas? Ya no hay más. Ah, creí que digo, igual hay huevo de hojalata, hay huevo de madera y así. Bueno.
había una vez un circo que alegraba siempre el corazón, lleno de color, mundo de ilusión, pleno de alegría y emoción. Había una vez un circo que alegraba siempre el corazón, sin temer jamás al frío o al calor, el circo daba siempre su función. Siempre viajar, siempre cambiar, pasen a ver el circo. Otro país, otra ciudad, pasen a ver el circo. Es magistral, sensacional, pasen a ver el circo. Somos felices al conseguir a un niño hacer reír. Había una vez un circo que alegraba siempre el corazón, que alegraba siempre el corazón. Había una vez un circo que alegraba siempre el corazón, lleno de color, mundo de ilusión, pleno de alegría y emoción.